godi neb a rhodio mewn anwiredd. Y maent yn cynnal breichiau a'i drygionus, fel na thri neb yn troi oddi wrth ei drygioni. I mi, eithant oll fel Sodom a'i trigolion fel Gomora. Am hynny fel hyn y dywed yr arglwydd Duw y lluoedd am y proffwydi, weler hof wermod yn fwyd iddynt a dŵr bisl yn ddiod, canis o blith proffwydi Jerusalem aeth anifioldeb allan trwy'r holl dir. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, pidiwch â gwrando ar eiriau'r proffwydi sy'n proffwydo i chwi, gan addo i chi bethau ffals. Y maent yn llefaru gweledigaeth o'i dychymyg ei hunain ac nid o enau'r arglwydd. Parhant i ddweud wrth y rhai sy'n dirmygu gair yr arglwydd, heddwch fo i chi. Ac wrth bob un sy'n rhodio yn ôl ystymnigrwydd ei galon, dywedant, ni ddaw arnoch niwed. Pwy a safodd yng nghyngor yr arglwydd a gweld a chlywed ei air? Pwy a ddaliodd ar ei air a'i wrando? Wele gorwynt yr arglwydd yn mynd allan yn ffyrnig gan chwirlio fel tymysl a throelli uwch ben yr aniwiol. Ni ffaid i gofaint yr arglwydd nes iddo gwblhau ei fwriadau a'i cyflawni. Yn y dyddiau diwethaf y deallwch hyn yn eglur. Nid anfonais y proffwydi, ond eto fe redant, ni leferais wrthynt, ond eto fe broffwydant. Pe baint wedi sefyll yng fy nghyngor, byddent wedi peri'n pobl rando ar fy ngeiriau, a'i troi o'i ffyrdd drygionus ac o'i gweithredoedd drwg. Ond nid agos o'i fi, medda'r arglwydd, ac nid yw pell, a all unrhyw un lechu, cuddio yn y dirgel fel na welaf mohono, medda'r arglwydd. Ond nid wyf yn llenwi'r nefoedd ar ddeiar, medda'r arglwydd. Clywais yr hyn a ddywedodd y proffwydi sy'n proffwydo celwydd yn fy enw, gan ddweud breuddwydiais, breuddwydiais. Pa hyd yr erys bydd yn aros ym mwriad y proffwydi proffwydo celwydd, proffwydo hudoliaeth ei calon ei hunain, bwriadant beri i'n pobl anghofio fy enw trwy adrodd ei breuddwydion yn aill wrth y llall, fel y byw tadau anghofio fy enw o achos Baal. Y proffwyd sydd â breuddwyd ganddo, myneged ei freuddwyd, a'r hwn sydd am gair i ganddo, llefared fy ngair yn ffyddlon. Be sy'n gyffredin rhwng gwellt a gwenydd, medda'r arglwydd? Ond nid yw fy ngair fel tân, medda'r arglwydd, ac fel gordd sy'n dryllio'r graig. Am hynny, wele fi yn erbyn y proffwydi sy'n lladrata fy ngeiriau oddi ar ei gilydd, medda'r arglwydd. Wele fi yn erbyn y proffwydi sy'n llunio geiriau ac yn ei cyhoeddi fel oracl, medda'r arglwydd. Wele fi yn erbyn y rhai sy'n proffwydo breuddwydion gai, yn ei hadrodd ac yn hudo fy mhobl ei hanwiredd a'i gwagedd, medda'r arglwydd. Nid anfonais i mohonynt na rhoi gorchymyn iddynt, ni wnant ddim lles i'r bobl hyn, medd yr arglwydd. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Right, nawr te. Mae'n neis gweld y plant gyda ni y bore yma, ac mae lluniau'n dod lan nawr, a falle byddwch chi'n gweld rhywbeth yn od am y lluniau yma. So mae anifeiliaid sy'n dod lan gynta, a falle bod rhywbeth i chi'n gweld yn od. Dwi'n gwybod bod chi'n licio anifeiliaid, dwi wedi gweld bod gyda chi anifail, mae rhywun a tedi fyna wy'n credu wedi gweld. Nawr te, dyma'r un cynta. Nawr, beth yw hwnna? Tiger. Ti'n siŵr? Beth chi'n meddwl yw e? Ci. Wy'n credu taw ci yn edrych fel tiger yw e. A mae tyma bach yn anodd i weithio fe mas yn dwi. Gawn ni weld un arall nawr te. Beth yw hwn te? Beth yw hwnna? Zebra! Wel ie, mae'n edrych fel zebra yn dwi. Ond ydych chi'n meddwl taw zebra yw e go iawn? Beth chi'n meddwl yw e?
Ci. Ie, ci arall yw e. Oce, un arall. Rhaid chi edrych yn ofalus nawr. Be sydd fan'na? Dafad. Ie, beth arall sy'n yna? Be sydd o dan y ddafad? Chi'n gallu gweld? Be sydd o dan o? Beth yw hwnna? Ie, o dan y ddafad. A'i ci yw e? Mae'n debyg i gi, ond blaidd yw e. Ie, blaidd yw e. Wedi gwisgo fel dafad. Wel, na chi od. Na chi od, ynddo fe? Anifeiliaid sy'n edrych fel un anifail, ond anifail arall sy'n go iawn. Right, na hwnna. Nesa, i ni'n mynd i edrych ar goed. Chi licio coed? So, i ni'n mynd i weld coed, ond falle bod nhw tymed bach y wahanol i'r coed chi wedi arfer gweld. Gen i weld? Diolch, Geraint. Be sy'n tyfu ar y goeden yma? Beth yw hwnna? Chi'n gwybod? Papur, ie. Pa fath o bapur yw e? Cashless society, chi'n gwybod? Arian, ie. Papur arian. Nawr te, odi arian yn tyfu ar goed? Chi wedi gweld coeden gyda arian yn tyfu arno fe? O sy'n yn tu chi? Chi wedi gweld coeden? Na, dyw na ddim yn iawn. Oce, gawn ni weld yr un nesaf te. O, beth sy'n tyfu ar y goeden yma? Dymus, ie. Ydy dymus yn tyfu ar goeden? Na, dim siŵr. Gweitha'r modd, dyw nhw ddim yn tyfu ar goeden. Os ni, un arall te. Be sy'n tyfu ar y goeden yma? Beth? Losin! Ydy losin yn tyfu ar goeden? Chi wedi gweld coeden gyda losin arno fe? Na fi chwaith. Na, dyna ni. Wel, nawr te. Heddi, yn y darn ni'n edrych arno yn y Beibl, mae Iesu'n gweud wrtho ni, weithiau mae pethau'n edrych fel un peth, ond mae'n rhywbeth arall. Neu mae person yn gallu edrych fel person da, ond dyw e ddim. A beth mae'n sôn amdano yw i ni fel pobl eisiau dilyn Iesu. Iawn? Ac i ni eisiau bod yn debyg i Iesu. A mae yna bobl eraill sy'n ein helpu ni i wneud hynny. Mae nhw'n dilyn Iesu a mae nhw'n helpu ni ac yn ein dysgu ni i ddilyn Iesu. Ond mae eisiau ni fod yn ofalus meddwl Iesu. Mae'r rhai yn gallu edrych yn dda, ond dyn nhw ddim. Okay? Fel yr anifeiliaid, maen nhw'n edrych yn un peth, ond maen nhw'n rhywbeth arall. A mewn gwirionedd, felly bydden nhw'n mynd yn ei bant oddi wrth Iesu. A mae rhaid ni fod yn ofalus iawn, a gwrando'n ofalus ar beth maen nhw'n dweud wrtho ni. Nawr te, mae un llun arall ar ôl. Gan ni weld nawr te. Diolch, Geraint. Beth mae'r dynion yma yn wneud chi'n meddwl? Beth yw ei gwaith nhw? Ydyn nhw'n trwsio car? Chi'n meddwl? Ydyn nhw'n gweithio mewn swyddfa? Ar y ffarm, da iawn. Ac beth maen nhw'n wneud ar y ffarm? Beth maen nhw'n edrych ar ôl? Fyna. Defaid, da iawn. Maen nhw'n bugeilio. Maen nhw'n edrych ar ôl y defaid. Gallwch chi cymryd ges? Ydyn nhw'n perthyn, chi'n meddwl? Y bobl nawr, ydyn nhw'n perthyn? Ydyn nhw'n edrych yn debyg, chi'n meddwl? Rhai na, rhai ie. Wel, tad a mab, neu ta ci a dad a bachgen. Maen nhw i gyd o'r un teulu.
Ac os i ni eisiau cael rhywun da i'n harwain ni eisiau bod nhw'n debyg i Iesu, y bugail mawr. I ni eisiau bod nhw'n debyg, yn swnio'n debyg ac yn byw yn debyg i Iesu. Diolch yn fawr iawn am eich help gyda'r sleidiau y bore yma. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am cael dod gyda fron y bore yma eto ar ddydd yr arglwydd, dydd y bedd gwag, dydd yr atgyfodiad, dydd buddigoliaeth Iesu Grist. I ni'n diolch mai fe yw yw'r y gogoniant ac fe yw'r Meseia y byw. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti dy fod ti wedi trefnu ar ein cyfer ni i gael ein hachub trwy Iesu Grist, i gael dod yn blant i ti, yn bobl i ti, yn rhan o dy braidd di trwy adnabod Iesu Grist. Ac arglwydd, i ni'n diolch bod pob un o dy bobl di, pob un o dy blant di arglwydd yn werthfawr yn dy olwg di. I ni diolch bod yr arglwydd Iesu yn fodlon rhoi ei fywyd, rhoi ei einioes droson ni ar groes Calfaria, a bod e'n croesawu ni pan ni'n dod ato fe, ac yn pwyso arno fe ac yn credu ynddo fe, a bod e'n dal gafael yno ni, a bod ni'n werthfawr yn ei olwg e. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod ti'n fodlon ein dysgu ni, bod ti'n fodlon ein harwain ni, fel ein bugail ni, bob cam nes bod ni'n cyrraedd y nefoedd i fod gyda thi. Ac arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n harwain ni heddi trwy'r gair, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni arglwydd i ddeall ac i fod yn effro i athrawon ffals, i fugeiliaid ffals, i broffwydi ffals, yn ôl rybydd yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am y neges sydd gyda ni bore yma, am yr adnodau yma yn y bregaeth ar y mynydd, lle mae'r arglwydd Iesu yn ein rhybyddio ni i fod yn wyliadwrus, i fod yn effro. Ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni i fod yn effro, arglwydd, wrth i ni gael ein dysgu ac wrth i ni ddilyn dysgeidiaeth dy air di o arglwydd. Cyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni i roi doethineb i ni, i roi dirnadaeth i ni o arglwydd. I ni ddim eisiau mynd ar gyfeilion, i ni ddim eisiau crwydro bant o ddiwrtho ti o arglwydd, na'r llwybr sydd gyda ti ar ein cyfer ni, llwybrau cyfiawnder sy'n arwain i'r gogoniant. Ac arglwydd, ni'n gofyn felly i ti'n helpu ni, ac yn gofyn i ti'n helpu ni, helpu eraill hefyd, i aros ar y llwybrau cywir yn ôl dy air di. Ac arglwydd, ni'n gweddio dros eglwysi gwahanol yn ein hardaloedd ni o arglwydd yng Nghymru ac mewn gwledydd eraill, ac ni'n gofyn i ti helpu nhw yr un ffordd o arglwydd i ofalu, i fod yn wyliadwrus rhag athrawon ffals a gai. Ni'n gofyn i ti helpu nhw a'i nerthu nhw arglwydd. I ni'n gweddio dros rhai nawr sydd yn wynebu anawsterau o arglwydd brodyr a chwiorydd i ni. I ni'n meddwl am Myanmar y bore yma eto ar ôl y ddaeargryn fawr, ac i ni'n gweddio dros Cristnogion yn yr ardal yna. Dyw i ddim yn rwydd i fod yn Gristion yn y lle cynta. Mae'n uchel ar y restr gyda open doors. Ac o arglwydd ni'n gweddio dyfendith felly a dy nerth iddyn nhw, gweddio dy help arglwydd iddyn nhw nawr ar ôl y ddaeargryn, a dy nerth iddyn nhw i ddal ymlaen i bwyso arna ti ac i ddweud wrth eraill amdano ti yn y sefyllfa anodd yma. Arglwydd, ni'n gweddio dros dyn nhw, ni'n gweddio dros ardaloedd fel y Dwyrain Canol, Rwsia o arglwydd a Wcrain, yn gweddio yr un ffordd dros dyn nhw hefyd. Ac arglwydd, ni'n gweddio dros waith yr efengil yma yn ein plith ni, neu di'n helpu ni arglwydd, neu di'n cadw ni arglwydd i gyhoeddi dim ond gair Duw, fel gair Duw yn ein dyddiau ni. Plis cadw ni, plis gofal amdano ni, a defnyddio ni wedyn. Ni'n gweddio dros waith yr wythnos hon o arglwydd, ac ni'n meddwl ymlaen at wythnos nesaf os gawn ni,
ar Clwb Pasg. I ni'n gweddio dros hynny. I ni'n gweddio, gawn ni gwmni plant i ddod arglwydd ac i glywed amdana ti. Ac o arglwydd ni'n gweddio y bydd y fendith arno ni arglwydd i allu dweud wrthyn nhw am yr arglwydd Iesu ac am y ffordd i'r bywyd. Ac arglwydd, ni'n gweddio dros y plant yna, dros y teuluoedd yna fydd yn cael eu cynrychioli, yn gweddio byddan nhw'n dod i nabod yr arglwydd Iesu, yn gynnar yn ei bywyd o arglwydd, yn cael y bywyd trygwyddol. Fel ni'n gweddio dros y plant sydd fan hyn bore yma, a'r teuluoedd, a dros yr ysgol Sul i ddilyn hefyd. Arglwydd, ni'n diolch am y cyfle i gyflwyno ac i drosglwyddo yr Efengyl i genedlaethau eraill. Nerthan ni wneud hynny arglwydd yn ffyddlon bob amser. Ac arglwydd, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti fel unigolion yn yr eglwys, yn gofidiau, yn treialon. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n wynebu afiechydon o arglwydd, rhai mewn cartre henoed o'n plith ni, bendithion o arglwydd, gad iddyn nhw brofi dy bresenoldeb trwy'r amser yn agos atyn nhw arglwydd, ac wna nhw'n fendith lle bynnag y maen nhw. Diolch bod ti'n gallu'n defnyddio ni arglwydd yn y llefydd rhyfedda. Aros gyda ni, ni'n gweddio, ac ni'n gweddio dy law iachusol ar y rhai sy'n wynebu yn mynd trwy afiechydon nawr yn enw Iesu Grist. Arglwydd, ni'n gofyn i ti nawr i fod gyda ni, i siarad â ni arglwydd, rhoi ni ras i wrando, rhoi ni ras i ymateb, rhoi ni ras i ddirnad beth wyt ti'n dweud ac i fod yn wyliadwrus. Ac o arglwydd, arwain ni, cadw ni arglwydd a bendithia ni. Derbyn ni nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf. Arglwydd beth ag olaf di. Mae dy enw yn ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu i. Diolch i ti am ein hachub. Wel, ni'n troi nôl nawr i Efengyl Mathew, pennod 7, ac adnodau 15 i 20.
Mathew 7:15 i 20. Gochelwch rhag gai broffwydi, sy'n dod atoch yng ngwisg defaid, ond sydd o'i mewn yn fleiddiaid rheibus. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy, ai oddi ar ddrain y mae casglu grawnwyn, neu oddi ar ysgall ffigys. Felly mae pob coeden dda yn dwy'n ffrwyth da, a choeden wael yn dwy'n ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwy'n ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau, yr adnabyddwch hwy. Wel, ni'n mynd mlaen nawr te yn y bennod yma, pennod 7, yn y bregaeth ar y mynydd, ac i ni wedi gweld bod yna thema o farn, yn gyntaf bod rhaid i ni ddod i farn, a mae eisiau doethineb mawr i ni ddod i farn, i ni nabod fan hyn y gai broffwyd a'r gwir broffwyd. A hefyd, bod ni ddim i fod i farnu yn derfynol, mae Duw sy'n gwneud hynny. A mae'r thema o farn yn rhedeg trwy y bennod yma. A fan hyn nawr te, bore yma, i ni cael rhybydd gan yr arglwydd Iesu am fugeiliaid neu broffwydi ffals. Ac maen nhw'n eiriau difrifol, a maen nhw'n eiriau pwysig iawn iawn. A mae eisiau ni gofio wrth ddechrau pwy sy'n siarad. Bob tro, pwy sy'n siarad? Wel, y bugail da sy'n siarad. Y bugail da sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid. A mae ddefaid yn werthfawr yn ei olwg Mae plant yr arglwydd yn werthfawr yng ngolwg yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, dyw e ddim yn cymryd y ffordd maen nhw'n cael eu trin yn ysgafn. Ac mae e'n disgwyl i'r is-fugeiliaid i fod yn ofalus iawn o'i braidd Yn ofalus iawn o'r braidd, sut maen nhw'n cael eu bwydo, sut maen nhw'n cael eu harwain. A dyna'r cefndir sydd gyda ni fan hyn. A mae'r arglwydd Iesu felly yn rhybuddio ni fel ei bobl, fel ei braidd, mae'n rhoi rhybudd i ni. A bob tro mae Iesu Grist yn rhoi rhybudd, mae'n bwysig. A'r gair cyntaf yw gochelwch, beware, byddwch yn effro. Pidiwch am mynd i gysgu yn y mater yma, oherwydd mae yna fugeiliaid da, a mae yna fugeiliaid sydd ddim yn dda. Mae yna gwir broffwydi a mae yna gai broffwydi. Ac mae hwn yn reality. Nid theori yw hwn, bore yma, reality yw hyn nawr. Mae'n amlwg o eiriau Iesu a gweddill y Beibl bod gai broffwydi yn reality ac yn broblem i eglwys Dduw. Nid rhybuddion gwag yw'r hyn. Nid rhybuddion gwag yw ddilynwyr ar y pryd, a nid rhybuddion gwag i ni chwaith. Nid codi bwganod mae'r arglwydd Iesu. Dwi byth yn gwneud hynny. Byth. Mae'n ein trin ni yn ofalus ac yn gariadus ac yn dweud y gwir wrtho ni. Mae wedi cyfeirio at y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, arweinwyr y dydd, fel arweinwyr dall i ddeillion. Mae wedi rhybuddio ei bobl, a mae yn rhybuddio ei ddilynwyr dro ar ôl tro am y Phariseaid. Gofalwch rhag surdoes y Phariseaid. Dyw'r bara maen nhw'n rhoi ddim yn fara iawn, meddwl fe. Mae yna surdoes ynddo fe. Ac mae yna awgrym hefyd y bydd y broblem yma'n cynyddu wrth i amser i fynd ymlaen. Nid bod e'n llai o broblem wrth i amser fynd ymlaen, ond yn fwy o broblem. So dyma un adnod gan yr arglwydd Iesu nawr te yn Mathew 24. A mae'n sôn am amseroedd y diwedd wrth gwrs nawr. Fe gyfyd fydd yn codi llawer o broffwydi gai. Dyma fe'n gweud wrtho ni. A thwyllant lawer.
Ac am fod drygioni yn amlhau, bydd cariad llawer yn oeri. Ych chi broffwydoliaeth gan yr arglwydd Iesu. Geiriau o broffwydoliaeth ar rhybydd i ni. Mi fydd llawer o broffwydi gai yn codi ac yn twyllo llawer o bobl. Ac un canlyniad ydy drygioni yn amlhau a chariad yn oeri. Sylwch ar hwnna, drygioni yn amlhau, cariad at yr arglwydd ac at ein gilydd yn oeri. Felly mae'n fater pwysig iawn. Mae bron bob epistol, bob llythyr yn y Testament Newydd yn cyfeirio at gai broffwyd, neu gai apostolion, gai athrawon, gai feseia, ac wrth gwrs celwydd wedyn, gai athrawiaeth wedyn, gai ddysgeidiaeth. A mae llawer o wrthdaro a thensiynau yn yr Eglwys Fore rhwng y rhai oedd a cefndir Iddewig, enghraifft, rhai oedd yn Iddewon ac yn credu yn Iesu, a rhai eraill oedd yn genhedloedd wrth gwrs, tensiynau yn codi. Ac rhan o'r tensiynau oedd y ddysgeidiaeth oedd yn cael ei roi. O, mae rhaid i chi sy'n genhedloedd droi yn Iddewon, os ych chi eisiau bod yn Gristnogion cyflawn. Gai athrawiaeth. Ac oedd yn creu tensiwn mawr. A dau ddosbarth oedd i mewn i eglwys y Testament Newydd. Na chi un enghraifft. Ac yn gwneud yn fach o achubiaeth yn Iesu Grist yr un pryd. Fel petai angen rhywbeth extra a rhywun ar ben ymddiried yn Iesu am achubiaeth. Dim angen dim byd extra wrth gwrs. Ac mae hynny'n cael ei gywiro wedyn yn epistolau y Testament Newydd, yna chi un enghraifft. Ac mae'n golygu felly, yn ôl beth mae Iesu'n dweud, mae rhaid bod ffordd i ni fesur y gwir a'r gai, y trw a'r ffors. Mae rhaid bod yna ffordd o fesur, mae rhaid bod yna wahaniaeth a gallwn ni weld. Ac yn yr Hen Testament, mae'r un peth, mae'r gwir broffwyd yn cyflwyno gair yr arglwydd ac yn cyfeirio pobl nôl a dair yr arglwydd. Mae'r gai broffwyd yn honni bod wedi gweld breuddwyd neu gweledigaeth neu bod gyda fe air, ond mae e'n gros i air yr arglwydd. Mae'n wahanol i air yr arglwydd. Ac wrth gwrs, trwy ragluniaeth Duw, mae hyn wedi bod yn her i eglwys Iesu Grist ar hyd y blynyddoedd. Ond trwy ragluniaeth Duw, wrth i'r eglwys gael ei herio beth sy'n wir, mae wedi ffurfio credoau, sydd yn helpu ni i gofio ac i weld beth yw'r gwirionedd sy'n cael ei ddysgu yn ôl gair yr arglwydd. Felly, o'n i'n darllen o lyfr y proffwyd Jeremia yn yr Hen Testament, oedd yn broblem yn yr Hen Testament. Ac dyma beth mae'n gweud am y proffwydi gai yn adnod 16. Mae'n dweud lot yn y benod fel, lle bod chi wedi deall rhywfaint a codi rhywfaint, maent yn llefaru gweledigaethau. Di cael gweledigaeth. Ond maen nhw'n dod o'i dychymyg eu hunain, ac nid o enau yr arglwydd. Dyw'r ffaith bod rhywun yn dweud bod gyda fe weledigaeth neu ryw freuddwyd, dyw e ddim yn ei hunan yn golygu dim byd. Nes bod ni'n gwybod beth yw'r cynnwys. Nes bod ni'n gwybod beth mae'n dweud. Odi e'n gogoneddu Duw? Odi e'n canolbwyntio ar sancteiddrwydd Duw? Odi e'n gogoneddu'r arglwydd Iesu ar Efengyl? Oes na sancteiddrwydd yn perthyn iddo fe? Odi e'n annog sancteiddrwydd? Dyma rhai o'r pethau sylfaenol. Nid jyst bod rhywun wedi cael gweledigaeth, le mae'n mynd, a beth yw y cynnwys, a beth yw'r manylion sydd yn y weledigaeth. Peth arall, y sôn am Jeremia, dyw poblogrwydd byth yn arwydd i ni, odi rhywun yn wir broffwyd neu'n gai broffwyd. Achos oedd Jeremia yn amlblogaidd. Oedd neb yn gwrando arno fe. Neb.
y proffwyd galarus, the weeping prophet oedd e. A neb yn gwrando, oedd yr arglwydd wedi dweutho fe, bydd nhw ddim yn gwrando. Ond mae'n broffwyd ffyddlon, mae'n cyflwyno gair yr arglwydd. Nawr, nid bod hynny wir bob amser wrth gwrs, ond mae poblogrwydd yn ei hunan, dyw e ddim yn arwydd naill ffordd neu'r llall. Weithiau, oedd tyrfa'n dilyn yr arglwydd Iesu. Weithiau, mi droiodd y dyrfa bant oddi wrth yr arglwydd Iesu, achos o'n nhw ddim mor hoff o beth oedd e'n gweud. Felly dyw poblogrwydd yn ei hunan ddim yn golygu dim byd. Ond mae gwirionedd a celwydd yn exclusif i'w gilydd. Allwch chi'n cael y ddau yr un pryd. Maen nhw'n cael gilydd mas. Dyn nhw ddim yn ddwy ochr i'r un geiniog. Mae unrhyw un sy'n cyhoeddi celwydd yn enw Duw yn broffwyd ffals, wrth gwrs. A mae rhaid i ni ochel rhagddyn nhw. Felly mae'n rybydd pwysig, mae e fel cod red os mynwch chi, alert. Mae Iesu yn ei disgrifio nhw fel bleiddiaid, mewn gwisg defaid. So mae bleiddiaid wrth gwrs yn beryglus ac yn dwyllodrus. Ond dyn nhw ddim yn ddiniwed. Maen nhw'n beryglus a maen nhw'n dwyllodrus. Dyna'r blaidd i chi. A mae'r bugail o hyd yn gorfod gwylio rhag y bleiddiaid wrth gwrs. Ac mae Iesu fan hyn yn siarad fel bugail da. Fel bugail da i'n rhybuddio ni rhag bleiddiaid, rhag y gai broffwyd neu'r gai athro beth bynnag i ni'n dweud. Oherwydd ei ofal amdano ni. Oherwydd bod ni'n werthfawr yn ei olwg e. Dyna beth sy'n tu ôl i hyn. Mae plant yr arglwydd yn werthfawr yn ei olwg. Mae hwnna'n bwysig bob amser i ni gofio. Mae rhaid ni gyd fod ar ein gwyliadwriaeth, fel praidd, fel aelodau, fel arweinwyr, swyddogion, ac fel gweinidog hefyd. Mae rhaid ni gyd fod ar ein gwyliadwriaeth trwy'r amser. Dyma beth mae yr apostol Paul yn dweud wrth henuriaid Ephesus, swyddogion yr eglwys yn Ephesus. Mi o'n y daw i'ch plith wedi fy madawiad i fleiddiaid mileinig, hynny, na fyddant yn arbed y praidd, ac y cyfyd o'ch plith. So mae dau beth fyna sylwch, o'r tu fas, fe ddaw o'r tu fas, a bydd yn codi o'r tu fewn. So mae eisiau gwylio o'r tu fas, a mae eisiau gwylio o'r tu fewn hefyd. Mae eisiau gwylio'n hunain a dylanwad allanol. Diolch, Geraint. Rai yn llefaru pethau llygredig. I ddenu'r disgyblion ar ei hôl, gan hynny byddwch wyliadwrus. Pethau llygredig i ddisturbio, i beryglu praidd Duw. Ac wrth gwrs, yn y darn yna, mae'r apostol yn sôn am eglwys Dduw, sydd wedi cael ei phrynu a gwerthfawr waed ei briod un. Mae wedi cael ei phrynu a gwad ei fabe, Iesu Grist. Mae mor werthfawr yn ei olwg e. Ac felly mae concern mawr ganddo fe. Felly beth yw'r pethau llygredig? Llwn ni enwi rhai pethau i ni wedi gweld yn y darlleniad, yn Jeremia 23, yma chi 16-17, proffwydi yn proffwydo i chi gan addo i chi bethau ffals. Parhant i ddweud wrth y rhai sy'n dirmygu gair yr arglwydd, heddwch fwy i chi, ac wrth bob un sy'n rhodio nôl styfnigrwydd ei galon, dywedant ni ddaw arnoch niwed. Allwch chi fyw fel chi moyn, sdim ots os chi wir yn byw mas yr efengil, neu beidio, sdim gwaniaeth. Mae popeth yn iawn yn y pen draw. Does dim rybydd am fywyd sanctaidd, am fywyd sydd yn plesio yr arglwydd yn ôl y air. Dim yr elfen o gyhoeddi sancteiddrwydd Duw a'r alwad trwy'r efengil i fod yn sanctaidd. Dyna nod yr efengil, i'n sancteiddio ni, a'n gwneud ni yn debyg i'r arglwydd Iesu. Ond nid jyst bod ni ddim yn cael ei bwysleisio, ond wedyn ni, sdim ots mewn gwirionedd,
mae pawb yn oreit, rili. Heddwch, sy'n ots o gwbl am y pethau hyn. Wedyn, yn Jeremia pennod 8, i ni'n darllen hyn, dim ond yn arwynebol y maent wedi achau bryw merch fy mhobol, gan ddweud heddwch, ac nid oes heddwch. Felly, does dim cyhoeddi edifeirwch. Dyna beth sydd fyna. Does dim angen edifarhau, cyffesu'n pechodau, does dim angen argyhoeddiad o bechod, beth sydd yn anghywir yng ngolwg Duw, y ffaith bod ni ddim yn iawn yng ngolwg Duw, a sut mae dod yn iawn. O na, mae pawb yn oreit yn y pen draw, heddwch. Ond mae hwnna'n ffals. Does dim heddwch i'r sawl sydd heb nabod Iesu Grist. Mae yna golled tragwyddol yn uffern i unrhyw un sydd yn aros yn ei bechodau. Does dim heddwch. Does dim heddwch gyda Duw nawr, a does dim heddwch tragwyddol. A mae unrhyw un sy'n dweud yn wahanol yn dweud celwydd. A mae'n dwyll ofnadwy. A mae rhaid i ni gofio yn yr ysgrythur, mae'r sawl sy'n cyhoeddi gair Duw yn atebol nid jyst am ei hunan, ond am beth mae'n dweud, a wedyn ni y bobl sydd wedi clywed. Gallwn ni fod â gwad pobl ar ein dwylo ni. Mae rhaid bod mor ofalus i gyhoeddi gair Duw fel ag y mae. Diogelwch ffals yw hyn, fel bod pobl yn gallu cysgu mewn pechod a fod yn gyfforddus yn ei bywydau pechadurus. Ac mae yna fethiant i rybuddio yn amser Jeremia a paratoi ar gyfer barn Duw sy'n dod. Mae Babylon yn dod i ymosod. Mae Nebuchadnezzar ar ei ffordd. A mae rhai yn dweud, mae'n oreit, ddaw e ddim. Mae'n oreit, rwych o gwrando ar Jeremia, dyw na ddim yn mynd i ddigwydd. Ac wrth gwrs, chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd heddi wedyn. Wel, does dim dydd o farn heddi. Does dim ail ddyfodiad. Does dim rhoi ateb personol i Dduw am ein bywyd. Na fe? A mae hynny'n cael ei ddweud yn aml iawn yn ein dyddiau ni heddi. Nid jyst tu fas, ond tu fewn i eglwysu hefyd. Ac mae'r arglwydd Iesu yn rhybuddio, mae'r thema yma o farn yn y bennod yn diwedd. Mae'r ffordd gul, mae'r drws cul, mae'r drws llydan, mae'r ffordd gul, mae'r ffordd lydan, mae distryw, a mae bywyd, meddwl Iesu Grist. Dyna fe. Ond wrth gwrs, mae unrhyw un sydd yn gau broffwyd yn mynd i wneud niwl o hwnna. Mae Iesu Grist yn wneud yn glir iawn. Mae dau ddrws, mae un yn gul. Dim ond Iesu Grist yw'r drws, dim ond Iesu Grist yw'r ffordd sy'n arwain i'r bywyd. Does dim un arall. Mae'n gul, mae rhaid i ni edifarhau. Gallwn ni ddim dod fel i ni. Gyda'n pechodau gyda ni, heb edifarhau. Mae rhaid ymddiried wedyn yn yr arglwydd Iesu. A mae yna ddau gyrchfan, welson ni yn tro diwetha. Mae yna fywyd a mae yna ddistryw. Mae yna nefoedd ac mae yna uffern. Mae'r ddau yna. Ond wrth gwrs, mae y gau broffwyd yn mynd i wneud niwl o hwnna, smokescreen, a wneud e'n ffydgu, falle, neu gwadu fe, neu beth bynnag. A mae'n gallu wneud pobl i dimlo'n gyfforddus wedyn, chi'n gweld? Chi'n gallu gweld y pwynt, ni'n teimlo bod ni'n ocei. Dyw e ddim yn fater mawr wedyn ni. Dyw e ddim yn fater o bwys tragwyddol, ydw i'n credu yn Iesu Grist, ydw i'n edifarhau a pwyso ar yr arglwydd Iesu. Wel, na fe, os ys rhywun yn dewis, ond dyw e ddim o bwys tragwyddol. Ond yn ôl Iesu, mae e. Mae o bwys tragwyddol. Mae yna golled tragwyddol, mae yna fywyd tragwyddol, mae yna ddistryw tragwyddol, a mae yna fywyd ac ennill tragwyddol. Dyna sydd yn y fanto. Ac mae yna gelwydd a mae yna dwyll felly. Ac yn ôl yr arglwydd Iesu, mae'n gallu bod yn anodd weithiau i'w nabod nhw, oherwydd yr elfen o disguise. Bleiddiaid mewn gwisg defaid. Felly, gallen nhw ymddangos fel rhagrithwyr, wrth gwrs, ymddangos fel credinwyr, ymddangos
A mae hwnna'n neud yn anodd iawn, yn dywe. Mae hwnna'n neud yn anodd lle mae eisiau dirnadaeth arbennig arno ni, discernment, doethineb, i weld ydy'r pwyslais maen nhw'n rhoi yn dilyn pwyslais y Beibl. Mae modd defnyddio adnodau o'r Beibl, ond mewn ffordd sydd ddim yn dilyn pwyslais y Beibl. Mae hwnna'n tricky, yn dywe. Allwch chi defnyddio adnodau o'r Beibl i ddysgu rhywbeth, ond dwi'n am yn golygu bod chi dilyn trywydd a pwyslais y Beibl. Pwyslais y Beibl yw mai Duw sy'n dod gyntaf, Duw yw y creawdwr, yn y dechreuad, Duw. A be sy'n dod gyntaf, chi'n gweld? Ac mae creu gyda chi, a wedyn mae cwymp gwrthryfel dyn a'i gwymp, a'i gyflwr ofnadwy, ond wedyn ni, mae cynllun Duw yn wyneb hynny. Mae di trefnu rhywbeth ar ein cyfer ni. Mae'n addo yn yr Hen Testament. Mae'n rhoi darluniau, mae'n cyflwyno i ni yr ateb, mae'n cyflwyno i ni meddyginiaeth am y cwymp. Yn yr Hen Testament, mae'n cael ei gyflwyno mewn addewidion, mewn proffwydoliaethau a mewn darluniau i ni. A wedyn mae'n dod. A mae'r arglwydd Iesu'n dod i gyflawni yr holl darluniau, yr holl proffwydoliaethau, ac i sicrhau ein achubiaeth ni, i agor y drws i ni, rhwngtho ni a Duw. Mae'n cyflawni'r gwaith yn ei fywyd a'i farwolaeth, a mae'n esgyn i'r nef, i baratoi y ffordd i ni, i'r nef, ac i barhau i waith, o falu amdano ni, i eiriol drosto ni. Mae'n anfon i ysbryd glân i fod gyda ni. Pam? I'n sancteiddio ni, i'n gwneud ni yn ogoneddus, i'n gwneud ni yn debyg i Iesu Grist. Dyna fwriad yr iachawdwriaeth, trwy'r amser. Yn rhyddhau ni o'n pechodau, o ganlyniad pechod, o gondemniad pechod, o nerth pechod, ac o bresenoldeb pechod. Dyna waith yr Efengyl. Dyw e byth yn ein gwneud ni'n gyfforddus mewn pechod, ac yn gyfforddus i guddio pechod, byth. Dyw e ddim yn wneud hynny. Mae'n dod â ni i fod yn debycach ac yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Nes y bydd hynny'n dod yn gyflawn yn y pen draw, wrth gwrs. Felly, mae eisiau dirnadaeth. Ac i gael dirnadaeth, mae rhaid ni wybod tipyn o'r ysgrythur. Mae'n bwysig bod ni'n darllen y Beibl. Dyma chi reswm arall pam dylen ni ddarllen y Beibl yn gyson. I ni glywed gair Duw, i ni glywed yn siarad â ni, ac i ni wybod, yn nabod Elisha, a deall i neges gymaint ag y gallwn ni. Fel bod ni'n nabod llais diarth wedyn ni, sy'n taro wahanol. Ond mae cyfrifoldeb arno ni wedyn i ddarllen ein hunain. Ac dyna mae'r diwygiad Protestanaidd wedi wneud yn arbennig, wedi roi'r Beibl yn ein dwylo ni, pob un o'n ni, yn ein iaith ni. I ni gael darllen, i ni gael deall neges yr arglwydd. Ac dwi'n am golygu bod ni ddim angen help weithiau, wrth gwrs, i ddeall yn llawnach, ond i ni'n gallu nabod y llais yr arglwydd. A wedyn, i orffen, mae'r arglwydd yn newid y darlun o'r blaidd mewn disguise, yr twyll yna, i'r goeden a'r ffrwyth. Chi'n nabod coeden wrth ei ffrwythau, darlun syml iawn, wrth gwrs. Ac mae dau beth, pan ni'n meddwl am ffrwythau nawr te, y proffwyd neu'r arweinydd neu'r athro, beth bynnag yw pan chi'n meddwl am ffrwythau, mae rhaid ni feddwl am ddau beth. So, ffrwyth y bywyd a ffrwyth yr ymadrodd, y ddau. Ffrwyth y bywyd a ffrwyth yr ymadrodd. Felly, mae ffrwythau, wrth gwrs, yn gyffredin yn arlun Iesu Grist, yn disgeidiaeth yr arglwydd Iesu, fi yw'r wynwydden, chi yw'r canghennau, a pwriad y cangen yw ddwyn ffrwyth. Dyna fe. Ac mae ffrwythau yr ysbryd yn gariad, yn llawenydd, yn heddwch, yn ffyddlondeb, yn garedigrwydd, yn amynedd, yn ddaioni, yn addfwynder, yn hunan ddisgyblaeth. Felly, i chi'n edrych am ffrwyth. Ffrwyth yng nghymeriad person, rhywfaint o leia
Neb ohono ni ar ffrwythau I gyd yn llawn, neb. Ond mae yna ffrwyth I fod, a ffrwyth yn tyfu yn ein bywydau ni ac yn cynyddu. Mae gweithredoedd y cnawd yn groes I ffrwyth yr ysbryd, medde'r apostol Paul. Y tueddiad I fod yn gegris falle, yn amhir, yn genfigennus, yn hunan bleserus, self-indulgent. Wedyn, does dim ffrwyth fel dyle fe fod. Dim ffrwyth. Dim yr hunan ddisgyblaeth ac yn y blaen. Dim yr amynedd a dyfalbarhad. Na fe, ffrwythau, nid ohono ni yma nhw, ffrwythau'r ysbryd yw'r hyn, ffrwythau. Lle ni eisiau gweld mwy o'r ffrwythau hynny yno ni gyd, ac yn yr un sydd yn broffwyd neu'n athro hefyd. Ac wedyn, ffrwyth y geg, y ddysgeidiaeth. Mynd yn ôl at hwnna, a mae'r arglwydd Iesu yn dweud hyn yn Mathew 12. Oherwydd, cyn I fi ddweud hynny, mae'n gweud yn yr adnod cyn yr adnod yma, yr union eiriau yma nawr, naill ai cyfrifwch y goeden yn dda, a'i ffrwyth yn dda, neu cyfrifwch y goeden yn wael, a'i ffrwyth yn wael. Wrth ei ffrwyth, y mae'r goeden i'w adnabod. Yr un ymadrodd, chi'n gweld? Mathew 12, a fel hyn mae'n mynd mlaen. Oherwydd yn ôl yr hyn sy'n llenwi'r galon, y mae'r genau yn llefaru. Mae yna gysylltiad rhwng y galon a'r llefaru. Y mae dyn da, o'i drysor da yn y galon, yn dwy'n allan bethau da. A'r dyn drwg yn dwy'n allan bethau drwg. Rwy'n dweud wrthych am bob gair di fydd a lefara pobl, roeddant gyfrif amdano yn ei ddyfarn, oherwydd wrth dy eiriau y cei dy gyfiawnhau ac wrth dy eiriau y cei dy gondemnio. Felly mae'r ymadrodd yn siarad ni'n gyffredinol, ond yn sicr ymadrodd yr un sydd yn athro, yr un sydd yn dysgu. Mae'n holl bwysig. Mae Ioan yn llyfr y datguddiad yn annog eglwysu Asia I brofi yr ysbrydion. Hynny yw, yr athrawon sy'n honni ysbrydoliaeth a ydynt o Dduw. Mae'n eu hannog nhw I chwilio am gyfiawnder a chariad. Mae'r anghyfiawn a'r digariad yn ffals. Mae'n herio nhw ydy'r neges yn gyson gyda neges yr apostolion. Mae hwnna'n bwysig iawn yn y Testament Newydd. Odi person yn cyffesu Iesu Grist wedi dod mewn cnawd, fel dyn go iawn. Hwnna'n broblem, gwadu hynny. Ei gydnabod yn dduw ddyn. A wedyn mae'r gwir broffwyd yn cyfeirio pobl yn ôl o hyd at air yr arglwydd. Cyfraith yr arglwydd yn yr Hen Testament, a gair yr arglwydd, yr ysgrythurau yn y Testament Newydd, sef yr Hen Testament, ac I ni yr ysgrythurau gyd, yr Hen a'r Newydd. Mae rhaid galw yn ôl at air Duw. Dyna'n safon ni, dyna sut I ni'n gwybod beth sydd yn wir, beth sydd yn ffals, beth sydd yn mynd i'n twyllo ni, beth sydd yn mynd i'n camarwain ni, unrhyw beth sydd yn groes I air yr arglwydd, unrhyw beth sydd yn groes I air Duw. Medde Martin Luther, glynwch wrth air Duw, mwyn adnabod y barnwr. Glynwch wrth air Duw. Dyma'r gair ola. John Calvin, un arall yn y diwygiad Protestanaeth, rhaid dod â phob athrawiaeth at air Duw fel safon. Rhaid dod â pob athrawiaeth, pob ddysgeidiaeth at air Duw fel safon. Dyma rheol ffydd. J.C. Ryle wedyn ni, yn y 4th ganrif ar 15, yr 1800s, athrawiaeth gadarn a buchedd sanctaidd yw nodweddion y gwir proffwydi. Wel, mae'n beth pwysig iawn, achos mae'r Beibl yn dweud bod ymadrodd neu
dilyn ymadrodd rhai yn lledu fel cancer. A chi'n gwybod beth yw'r gair yna yn Groeg? Gangreina. Sef gangrin, wrth gwrs. Cyflwr ofnadw. Felly mae gau athrawiaeth yn cael ei gymharu â gangrin, neu cancer, yn wneud gymaint o niwed a gymaint o ddrwg. Mae'n gallu drysu ffydd, annog a newioldeb a creu rhwygiadau chwerw. I ni'n edrych am ddysgeidiau sy'n hybu ffydd, yn cryfhau yn ffydd ni yn yr arglwydd, ein cariad ni ato fe ac at ein gilydd yn annog y diwioldeb. Ac mae'n cymryd gofal ac amser i bwyso a mesur y pethau yma. Mae angen gofal. I ni ddim yn hela heretics yn y ffordd bod ni'n chwilio, ond bod ni'n ofalus, bod ni'n wyliadwrus wrth i ni i wrando a dilyn. Mae yna gymaint nawr heddi, mae yna gymaint o ddewis gyda chi. Llwch chi ddod fan hyn ar ddydd Sul i wrando, a wedyn allwch chi fynd ar y we yn ystod yr wythnos, a mae'r dewis yn helaeth iawn, trwy'r byd i gyd. Pob math o ddysgeidiaeth gwahanol, wrth gwrs. Mae eisiau bod yn ofalus iawn gyda hynny. O'n i'n clywed un peth, jyst i orffen, yn ystod yr wythnos, peth amser yn ôl, oedd na ddiwygiad yn America, yn ôl y sôn, yn Lakeland, nid yn y siop, dwi'n cymryd, ond mewn lle o'r enw Lakeland yn America. Ac oedd pobl yn mynd o wahanol fannau o'r byd, gan gynnwys Prydain, i fod yn rhan o'r diwygiad, fod yn rhan o'r bwrlwm. Ac o'n i ddim wedi clywed amdano fe, mae rai fi gyfaddau, falle bod chi wedi clywed. Ac oedd pobl yn mynd, ac oedd un person, gweinidog wedi ymddeol yn America, ond wedi gofyn am ei farn e. A dyma fe'n gwrando'n ofalus ac yn edrych, a dyma fe'n dweud, dyw hyn ddim o Dduw. A dyma nhw'n gweud, allwch chi ddim gweud na. Edrychwch ar y bobl sy'n dod. Edrychwch pa mor boblogaidd. Gwrandwch ar y proffwydoliaethau sy'n cael ei roi. Ar y madroddion. Shwt allwch chi ddweud yna? A dyma beth wedodd e. Does neb yn pregethu yr Efengyl. Does neb yn cyhoeddi'r gair i argyhoeddi o bechod, i ddyrchafu Iesu Grist a'i farwolaeth drosto ni ar y groes a'i atgyfodiad, a bod ni'n dod yn iawn gyda Duw trwyddo fe. Fel petai hynny yn cael ei gymryd for granted rywsut, a bod e ddim yn bwysig. So, gafodd ei drin fel tyme bach o pareia, wy'n credu, am bod wedi gweud na. Ond mewn rhyw fater o fisioedd, os wy'n cofio'n iawn, sy'n ots am yr amser, dath y cwbl i ben, a dath ei'r amlwg bod yr arweinydd yn byw mewn pechod tra bod y diwygiad yn mynd ymlaen. Felly oedd e'n ffals, wrth gwrs, oedd e'n ffals. Ac oedd e'n ffals oherwydd y ddysgeidiaeth, ac oherwydd y buchedd hefyd. Nawr, rhywbeth sydd wedi digwydd dim yn y wlad yma, ond yn America, mae'r pethau yma'n digwydd. Mae rhaid i ni fod yn ofalus, mae rhaid i ni fod ar ein gwyliadwraeth. A mae'r arglwydd yn ein caru ni, ac mae gofal drosto ni. Ni'n werthfawr yn ei olwg, ni'n dod nôl at hwnna. A dyna pam mae air i ni mor werthfawr, mor bwysig, pan mae rhaid ni lynu wrtho fe, a'i ddysgeidiaeth, a'i ddysgu fe, a'i gymeradwyo fe bob amser. Felly diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola am y bore yma. Byw had y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddeiar lawr, drwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn.
diolch o Arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch am dy rybuddion, achos bod ti'n ein caru ni gymaint. Helpa ni Arglwydd i fod fel defaid nawr yn effro. Helpa ni i fod yn ochelgar o Arglwydd. Helpa ni i gael dirnadaeth. Ni'n gofyn am ras o Arglwydd. Yn aelodau, yn swyddogion, yn weinidog. Rhoi ni ras o Arglwydd i gael dirnadaeth. Fel bod ni ddim yn cael ein twyllo na'n harwain ar gyfeilion. I ni eisiau bod yn bobl i ti. I ni eisiau dy garu di, trwy garu dy air di. I ni eisiau rhodio dy lwybrau di o Arglwydd sy'n arwain yn saff i'r gogoniant. Felly cadw ni i ni'n gweddio, rhoi ni ostyngeidrwydd, rhoi ni ofal o Arglwydd. A diolch am dy gariad tuag ato ni. Diolch bod ni'n cael ein cyfri mor werthfawr yn dy olwg di. Bod ti'n siarad â ni, bod ti'n ein dysgu ni, bod ti'n ein harwain ni, bod ti'n ein cynghori ni, bod ti'n gofalu mewn gymaint o ffyrdd amdano ni trwy'r gair sanctaidd. Derbyn ein diolch, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân archoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.